nḥaḍer, ad nẓer ma ad d-ngal. Ad ttruɣ ad thenna. A Ṛebbi, tferreǧ fell-aɣ, ad tfak fell-aɣ ccedda. D lɣerba d iman nezdeɣ, ur nerbiḥ nethenna. Nuɣal tamurt-nneɣ, ad nwali leḥbab merra. Ad tezhu uxxam-nneɣ, ad tfak fell-aɣ. Ya widak i s-yennan ad nerreẓ wala neknu. Rreẓt ihi. A widak yextaren tarewla i wakken ad tt-selken, later-nwen iqqim-d da, yeɛweq-aɣ, yeɛweq-aɣ nekkni, iɛezmen akken yebɣu yili lḥal, i wakken ad nessider aẓar. Lǧedra ad tefk ifurkawen, ifurkawen, tiskar, tiskar, iferrawen, lfakya, ulama agris irwen. Ul-iw yebɣa ad ifenneq, urfan n Leqbayel. Ul-iw yebɣa ad ifenneq, urfan n Leqbayel. Iẓri-w iqleb leḥmali, ul-iw aqlib. Iẓri-w iqleb leḥmali, ul-iw aqlib. Wwin alamma ttekksen lḥif i dderya-nsen. Ma d widak ixeddmen dagi, yerwan lmizirya. Yernu a mmi, ṣṣbeḥ ad ruḥen ad rẓen ablaḍ, ad d-teḥḍer tyerza, ad nehṛen izgaren, tacelwiṭ n zerriɛa, ad ruḥen ad kerzen. Ass-nni n yiṭij ad d-uɣalen arma d tablaḍt-nni, ad rẓen ablaḍ, ad d-sseɣlin ciṭuḥ n lmeṣruf i dderya-nsen acu ara ččen. Hata tura teqsiṭ n lebni n zik-nni. Ayt zik ṛwan ṛṛay-nsen, ɛetben mliḥ. Mi, ih, swayes xedmen akken, mi ttruẓen ablaḍ, widak n Fransa ttxelliṣen-ten-id. Ayt zik ttaɣen am timura. Di tmurt n lexrif d waman, aḍil d yal lxir, abeḥri tili, leḍyur deg yigenni, tamurt iniɣman d zzbib, ayen teẓẓiḍ ad d-yemɣi. Ya wid i s-yeqqaren d tamurt i ɣ-iqeddmen, i ur d-iggri wacu ara nexdem. Anwa yesteqsan iman-is, i netta, d acu yexdem i wakken ad tettwaxdem? Iẓra-ya yellan d iniga, bedden i lebda, sɛan lhiba. newwren agama, ma d widak ur neẓri, ufan-tt-id d ssebba i wakken ad ruḥen di sya. Qqaren-as: "Acu ara nexdem di tmurt isirwen?" Imezwura, lejdud, ixtaren i wakken ad ferxen di tamaṭ-a. I lukan yal yiwen ad iseqsi iman-is: "Acuɣer?" Ma nga tamawt, ad ten-id-naf d imedyazen, d inaẓuren, d imeyyazen, d ixeddamen, ḥemmlen ad idiren di talwit, di sser. Ur d-ufan ssebba s ugric neɣ s isirwen. Ulac acu ten-iɛewqen, fersen, leqqmen aẓebbuj, sekren-d lɣella, kerzen akal, sekren-d irden, ddren di sser, di nnif, d lehna. Nekni, amer tebɣiḍ ay ul, d tarwa-nsen. Yewwi-d ad d-nawi s lexbar, ad neḍfer abrid-nsen, ad ncemmer i yiɣallen. C'est vrai, tamaṭ-agi, à vrai dire, tamaṭ n l'art en général. Ama tedxel-d ccna, ama la sculpture, ama kulci. Amek ara d-tiniḍ, les artistes-nni nekkni dagi ttɣaman kan di sṭer, ttɣaman kan l'intérieur. Ulac ẓẓerb ara ɣ-d-iqerrɛen lukan nkemmel deg unadi, abrid-nneɣ aniwer ara ɣ-yawi. Ad naẓ cwiya ar zdat, ad nseqsi amezruy. A wid amqabel, anwa i d-iwwin ttbut umezruy iɛeddan di leqrun? Win ileḥḥun ad imager iṭij, tili-s ar deffir i tettuɣal. Ha-tt-aya tidet ad tt-naf deg umqabel-agi n zzman i yellan d aẓru. U nufa-d isem-is, qqaren-as Aẓru Medyazen, neɣ Imedyazen Inaẓuren. Igi tban-d mliḥ, igi daɣen tban-d mliḥ. Ur ẓriɣ acu d lmeɛna-s. Ah, ur ssineɣ ara acuɣer-agi. Mi d abdiɣ, yezmer ad t-yessefhem d acu-tent. Tigi d tidet. D tamedwart, ur ẓriɣ acu tekteb dagi. Neḥraz. Amek i s-qqaren, Aẓru Imedyazen neɣ Aẓru Imeyyazen? Aẓru Imedyazen. Normalement, ilaq i s-qqaren. S lmeɛna-s, imedyazen, d inaẓuren, c'est des poètes. Ih, yezzigen akk. D acu i d-ifkan même la preuve, aql-aɣ nufa-d dagi lektiba-nsen, dessinen, donc c'est des artistes i d-yettaǧǧan, aywa, lektiba i d-yettaǧǧan later. Lehdur ttruḥun. Lektiba-nni tettɣimi. Dagi ad nẓer belli lektiba-agi n dagi d amqabel lweqt, acu yellan akk dinna, acu lḥiwanat yellan ussan-nni. Acu xedmen ussan-nni, amek ttɛicin. Ayen nniḍen nukli ulac aḍris. Siwa dagi ad t-id-naf deg uẓru-agi. Lektiba-agi ǧǧan aḍris. Ih, timɣarin acu d-qqaren, bdan-d yat zik-nni akk i t-imerkan. Ketben-d akk deg-i, ǧǧan-d akk ttarix-nsen, ih. Wigi atan, cukkan kra di xeddmen deg-s. L'encre-nni s-ddzen deg-s, neɣ xaṭi? Genti, genti. Yella yiwen yekker-d daɣ i dderya n dderya. Yella yiwen iruḥ-d anda nniḍen. Acḥal n tudrin akkagi sɛan aberrani i d-iruḥen anda nniḍen. Imi dayen dagi ten-isers aɛessas, ulac win iksanen. Ṣafi ur tezmireḍ ara ad tekkseḍ ayen iǧer-d Sidi Ṛebbi. Iǧer-d-asen ad zedɣen dagi, yiwen iǧer-d-as ad izdeɣ i temdinin. Yiwen iǧerred-as ayen yufa ad yesteqneɛ yis, yiwen yufa ad caḍent wallen-is, ilaq ayen ur t-id-nṣuḥ ara, ilaq ad iruḥ ar din ad t-id-yečč, ad t-id-yawi. Hata. Ṣafi a mmi, mačči kif kif akk imdanen. Yerna lɛebd yesteqnaɛen, amek ara tcebbiḍ i txeddimt n winna yesteqnaɛen? Am teqrist n weɣrum ad tt-teg tmeṭṭut, terra-yas ṭrunya s lmal, ad ittali uxxam-is. Ad ittali uxxam-is, ad ittali uxxam-is, ad yili meskin. Ad s-yini, nekk akk i yettɣaḍen, ur sɛiɣ ara, ur zmireɣ ara, sɛiɣ igerdan ur sen-zmireɣ ara. Netta ma yenwa Sidi Ṛebbi, ad ittali. Ad ittali uxxam-is, ad tali lxedma-nnes. Ad iḥmed Ṛebbi. Hata. Donc, am akken i k-d-nniɣ, les jeunes, ça veut dire mačči, zemreɣ ad k-d-iniɣ mačči am yiḍ, ad iruḥ l'internet, ad isɛeddi toute la journée dinna, ad iqelleb les fichiers wayeḍ, anda ad d-yaf le site n l'immigration, ad ifettec. Donc, nekkni les jeunes, à vrai dire, dagi xeddmen d ablaḍ, au lieu ad iruḥ ar din isɛeddi toute la journée dinna, ixeddem dagi, ixeddem. Yal ttejra teḥwaǧ aleqqem iwakken ad teṣbeḥ ttejra u ad d-tefk alqim. Ma yella tella akka terga teɛwej, ilaq si tazwara, si temẓi ara d-teṭṭfeḍ iwakken ad tt-tḍebɛeḍ. Neɣ ma ulac, am akken qqaren, aẓar yettabaɛ tala. Nekkni s ilemẓiyen n tmurt-agi nettḥewwis un moyen amek ad nrésisti i tmurt-agi, u ad nɛic bien, ad nɛic akken i ɣ-ihwa. Di tmurt-agi, win yebɣan ad isellek aqerruy-is, s uqerruy-iw neɣ s uqerruy-is. Ani? Ẓriɣ acu tṣubeḍ tura. Taɣyult, dinna. Wi din? Tɛedda-d fell-as tɛecciwt. Sɛeddi-tt zdaxel. Je suis fier de moi parce que j'ai sauvé un âne. Msakit ablaḍ, lɛebd ara yerẓen ablaḍ, armi iṭerḍeq-d wul-is d idammen, ara d-iḥelli tiremt i warraw-is. Yewɛer. Ablaḍ i tmurt-nneɣ yesɛa azal meqqer. Kul lḥaǧa, ama i tmezduɣt yis i t-nxeddem, ama d lebyur yis i t-nxeddem, ama d idaynin n lmal yis i ten-ttbelliḍ, lweqt-nni ula d afrag yis i ttbelliḍen lejdud-nneɣ. Ablaḍ yesɛa lqima meqqren, zik win i t-ixeddmen yettas-d d lmɛellem, ula d aftat-is n weksum weḥd-s. Yettma yesɛa azal, d lmɛellem, ibennu-d, ibennu lebyur, d tamezduɣt, ixeddem kul ḥaǧa s ublaḍ-agi, kul ttmatir s ublaḍ, yettas-d yewɛer, mais lɛebd i t-ixeddmen ttqadaren-t, ttḥewwiǧin-t, ama i truẓi, ama d win i t-yettruẓun, ama d win i t-ibennun. Ad teswet ternu uẓru akka annect n wihin hataf. Mi ara kkaten afḍis, ḥaca ma nhedden wulawen-nsen. Ad srusen ablaḍ, ḥaca ma yenna-yasen winna i ten-iwwin. Ad s-rẓen ablaḍ, ḥaca ma yenna-yasen semdeɣ agalɛum. Mi sen-yenna imiren a mmi, ad d-yawi daɣen imɛellmen, ad ɣzen lsas i tzeqqa. Ad s-ɣzen lsas, ad izlu aḥuli, ad yawi tiwizi, ad sersen lsas i tzeqqa-nni. Ad yawi wid ara tt-yebnun. Ass-nni mi tewweḍ tzeqqa-nni, ma yezmer a mmi ad d-irnu aḥuli, ad yawi tiwizi. Ad tt-yesqef akken ilaq lḥal, ma yezmir ara i tmezla ass-nni, mi yezla ass-nni n lsas uzzlen idammen, ulac uɣilif. Ulac uɣilif. Imiren a mmi daɣen win i ten-iḥwaǧen deg wiyiḍ i taddart, ad ten-awin s nnuba. Aḥeqq Rebbi a mmi ar yella, llan rebɛa imɛellmen dihin ɣur-neɣ, ar ssmana i ttruẓen mi ara yili kkren-d ad bnun waḥed rebɛa neɣ xemsa medden zemren cwiya. Nekni s les anciens, nxeddem ablaḍ-agi, nettruẓ-it. Imeẓyanen-agi tura ttawin-t, tqeddmen-d déjà ayis, xedmen-as timacinin. Tura a mmi ablaḍ tura, ula d leɛtab mačči am win n zik. Tura ma, atan tura la xeddmen akkihin, d anǧar i t-neǧren. Atta ṣṣenɛa-agi swayes, am tagi swayes ixeddem Farid. Icebba-yi Rebbi yesɛa ara leɛtab. Mačči am yagi i d-iɛeddan. Tura la xeddmen rrqum yis, la xeddmen ixxamen akken i sen-hwan. La xeddmen icaṭuyen yis-sen, ur ɛtiben xilla. Ayt zik, aḥeqq Rebbi, ar ttawin-d d ajdar, ttuqamen tixxamin n wid ad d-rrin dderya-nsen. Bon, à vrai dire, nekkni la région, tzemreḍ ad d-tiniḍ d ablaḍ i yeṭṭuqqten deg-s. Donc, heureusement, llan les gens xeddmen-t, wa yettruẓi-t, wa yettawi-t-id, wa yettenǧar-it akkagi, wa yettskulti, wa ibennu. Donc, presque la majorité des jeunes akka tura deg-s akk i xeddmen. Akka tura ittma ṭṭaqa n ublaḍ, qlil n win i t-iḥwaǧen akkagini i lbir neɣ ad ibnu yis lḥara, mais ad ibnu yis xeddmen la pierre taillée icbeḥ. Farid d ilemẓi, yesɛa 19 iseggasen di leɛmer-is. Yettuḍeggar-d seg uɣerbaz, aɣerbaz-nni ur nquder ara tikta-s. Tura, yeggra-d weḥd-s deg yiwet n tmetti ur nreḥḥem ara. D timetti anida ur yeshil ara ad tselkeḍ. Taddart-is tecba tawrirt yettwattun. Ilmeẓyen deg-s ttawin ttarran ass kamel, neɣ ttɛassan leḥyuḍ, nwan ddunit dinna i teḥbes. Ula d urar n diminu ur d-yettṣaḥ menwala. Agraw n ilemẓiyen-agi ɣef i d-nemmeslay yezga yettimɣur. Meɛna Farid mačči am yilmeẓyen-agi, ur yebri ara i ṭṭbel deg waman. Yugi ad yessers anzel ɣer lmaɛun akken i neqqar. Ayen ẓrant wallen-is, ad t-yexdem ufus-is. Di taddart ideg yezdeɣ, ireǧǧu sya ɣer da ɣer wid-nni ineǧǧaren aẓru. Yettwali amek i xeddmen. Iban-as-d am wakken ttɛeṭṭilen aṭas deg uxeddim. Imdanen ssuturen-d aṭas aẓru-agi. Amek i d ixef-is? Amezwaru, mkul yiwen d acu ixeddem, wa ixeddem lxedma akkagi iman-is, wa ixeddem anda nniḍen, wa yettruẓu ablaḍ, wa ikess. Ad nuɣal ar wigi yettruẓun ablaḍ. Amek ttruẓun ablaḍ? Wigi ttruẓen-t s tmenqert, s ufḍis, s les moyens n zik i d-ufan lejdud. Uɣalen, llan wid yellan akka, skecmen la sculpture-agi. Llan wid yettskulptin, llan wid i t-yettṭayin s tmenqert, s tefḍist weḥd-s. Acu ttsufuɣen? Suffɣen-d la pierre taillée, suffɣen-d kullec ayen tteḥwiǧin. Deg umezwaru mi ten-ttwaliɣ amek xeddmen, walaɣ xilla lecɣal i ten-ixuṣṣen, surtout lḥaǧa lexṣeb, ur xeṣṣben ara i lxedma-nsen. Akked tettiwar-asen mliḥ, mliḥ lxedma-agi n ublaḍ. Après, xedmeɣ, nniɣ-as ad waliɣ amek ad nessexṣeb cwiya lxedma-agi. Ad s-d-naf amek ad texṣeb mliḥ. A Muḥsa, acu akka ixeddem dagi Fertuḥ? D tamacint i igezzmen aẓru. Tagi d tis snat i yexdem. Tella tezwarut, tagi c'est la deuxième. Truḥ-as-d l'idée asmi i d-yusa ixeddem ɣur-neɣ abdaḍ-agi. Tbeddel tellement aɣebbar siki ufus. Da qeṣṣreɣ-agi, nniɣ-as voilà, c'est un projet, c'est un projet, winat, taxdem le dossier d'emploi de jeunes. Ur ad d-ɣallant i lbiɛ am tigi. Mbeɛd idda une fois akken yeẓra-tent-id, yenna-k zemreɣ ad tt-id-xedmeɣ. Nniɣ-as, puisque tzemreḍ, allez, vas-y, ad nwali. Arku cwiya rani ad d-wagi di ẓerṭen dayna. Awa, awa, ttḥadarani. Aṭurni, aṭurni kan ad yeḥbes. Mais tura kan, yessen ad tcerreg tout de suite. Donc, zik, c'est imeqqaren akken icilqin. Tura mi d-kksen wahi, dayen, tcerreg, tura ad ṭṭfen hizina, ma trig d-nasi, tura s hizina ad d-ɣlin. A Musa, acu ara k-ǧǧan dagi? Ur tezmir ara tmacint ad tt-terfed. Teẓẓay. Teẓẓay. Ma c'est un risque, ma mu ṣubbu, ula tracteur ma ad tenṣeb tewɛer. Tura ad s-nsenqes dagi, ad d-nawi tamacint nniḍen, ad tt-nerfed, ad tt-nawi ar din, wanda ad tt-nkemmel, ad tt-nenǧer, ad tgerrez akken lɛali. Ad teṣbeḥ tefsus. Ad teṣbeḥ tefsus, yerna ad tenmeɛ. Tura nefṣeb akkagi yali, ata yerna akken ussan-agi ɛeddan, mi d timecṭuḥin akka, ata, tiwɛiren ɣer mi ɣziɣ axemmuc dagi, s wasi nettarfad tiplakin-nni. Tiplakin-nni armi ɣziɣ-asent din rrudayat, akken ad tṣubb la benne. Akken sehlent unerfud, akken ki teẓẓay mliḥ. Dépasser 30 qenṭar. Ur tettawit ara? Atan chargé ass-agi. Awa, xaṭi. Aywa. Ass-agi, ya ḥbib, wwiɣ-d ad awiɣ lbaṭaṭa. Baɛed i d-awiḍ kečč après ihi. Tura ma bɣam ad d-ɛawnem, awit-d ikrucin ad neɣzet lbaṭaṭa, oui. Tura teẓriḍ a Yusef. Anda teḥwaǧem, ay aḥbib, azekka, nasla azekka, ad nas ad awen-t-in-awi. Ihi azekka. Dagi d tamacint ara igezzmen abjaḍ. Ibjaḍen imeqqranen. Mkul tapyast dagini, ama iɛedda ufus-iw, ad tt-id-xedmeɣ, ad tt-ḍebɛeɣ, wakken ad d-asent akk tepyasin-is, ad ɛeddint akk deg umukan-nsent, akka am tagi. Ibulun-is, anda tuɣal. I tepyasin amek i n-txeddmeḍ? Umezwaru ad asent-xedmeɣ le plan s ukeryun akkagini. Après, ad n-tawi tourneur akken ad tt-id-ixdem amek akka tt-id-issinen. Akka am tagi, d tagini. Tagi, kečč i s-ixedmen le plan, après ixdem-ak-tt-id. Après ixdem-itt-id akka. Anta nniḍen? Par exemple, wagini. Wagini. Yeffeɣ-d akkagini. Syin kan i txedmeḍ keččini? Yak si xeddmeɣ akkagini, ad tt-ṭṭfeɣ, ad tt-gezmeɣ, kulli ad tt-suddiɣ. Acu-t winna? Wagi d avilebrequin. Aniwer yenṭeḍ? Yenṭeḍ piston-agi. Win kečč i t-ixedmen weḥd-k? Acu-tt tagi zik? Tagi acu-tt zik, tagi? D tapyast rond, d tameqqrant. Après tgezmeḍ-tt bac ad tt-tṣelḥeḍ. Tagi ala netta i yeẓran, yeɛni, tidet amek ixeddem. Yeqqar-iyi-d akka, nekkini si ar da i d-ini, voilà, tagi ad txedmeḍ akka, tagi ad txedmeḍ akka. Après, tikwal yella wanda, mačči akken i d-yenna umezwaru, c'est-à-dire, c'est vrai, acu i d-yeqqar, yettaf-d belli yella wanda i rectifier, axaṭer au départ, niqal-nni amek ad tt-nessufeɣ tura deg uklu. Yuɣal yenna-k tewwi-d ad tt-tegzem en deux. Au départ, i décide ara akken-nni. Surtout Farid, amek iga? Faqas umezwaru. Au départ, ça veut dire, asmi yeqqim akken, yefka-as kan lḥaǧa, ad teɛteb, ad s-tiwɛer akken. Après, din din, netta rapidement, as-ixdem moyen, amek ara s-yessenqes leɛtab, ad s-yessenqes, ad yernu la rapidité deg-s, ad iqṣeb, ça veut dire, yessishil lecɣal. Rapidement, yettaf-d, ssin-as kan akka belli neḥwaǧ lḥaǧa-agi, ata, faut pas casser la tête, d netta ara ifetḥen abrid, ad s-icerref amek i teshel, ad tt-ixdem. Ad-d-yaf la solution tout de suite. Ad-d-yaf la solution tout de suite. Après, une fois, dernièrement, tiplakin-agi di cheminées timeqqranin-nni, d fell-as presque yexdem dagi. Am akken qqin-as ciṭṭaḥ, ɣas kečč i sen-t-issen akka, yeɛdeb, iḥuz-it uɣebbar, yuqem, alors, netta toujours, tellement lmux-is yeǧhed, safi, il est obligé, am akken condamné, il est obligé ad s-yexdem moyen. Atan d acu-t winna? Tagini, pignon i vélo. I mu s-tesriḍ? Teḥwaǧ ad tt-txedmeḍ, wakken ad d-teffeɣ akken ad d-kkseɣ tamecṭiṭuḥt-agi. I mu-tt? Wakken ad tt-tplasi deg umkan nniḍen am wagi tamaṭ-agi. Acu ara ṭṭfeɣ ɣur-s? Sensla. Wacu n sensla? Sensla vélo dɣa. Nniɣ-as a Farid, win ixedmen, netta usan déjà Farid asmi meẓẓiy, teẓriḍ, yettbuji akk lecɣal-agi. Asmi d-yekker akked Muḥend, tettwaliḍ akk. Ih, lmux-is ixdem, mi dɣa nniɣ-as win ixedmen, tin ad tt-yettpikini. Deg ussan-nni déjà, qqar-as swiɣ neɣ acḥal leɛmer-is ussan-nni, acḥal tesɛiḍ waḥed 14, 15 n sna. Alors, tura ad ikemmel yeqqar, ziɣ l'idée-agi yesɛa-tt. Yuɣal asmi d-yusa ixeddem ikad neɣ ixeddem yettṣewwir-d lḥebs deg lakul, ma d tura ad ixdem tamezwarut-nni. À force, à force, safi yettaméliori, armi d annect-agi. Tura, ban l'idée-agi, deg ussan-nni i tt-yesɛa, belli ad ixdem lḥaǧa uqbel ad t-iẓer ara, amek imi yeẓra belli un jour ad ixdem lḥaǧa, ad yaméliori deg Acu ara ixdem s tmacint-agi tura? Exactement. Généralement, dinna, les pierres-nni timeqqranin lisses, les tablettes akken i sent-qqaren. Dik n cheminées lisses akkenni. Ad tesɛu 1 mètre sur 50, 1 mètre 20, jusqu'à 3 mètres de d'après tamacint-agi. Naqal zik ad ixeddem-itent s la meule. S la meule, aɣebbar, difficilement. Wagini d amencar-nni ara yegzem. Amek ara ileḥḥu? Ad ileḥḥu, ad yettruḥu, ad d-yettuɣal. Wagini, chaque fois, ad yeɛǧi ad iṣebb. Tesnugut kan? Ɣur-s ara yeṭṭef ldisk-nni ameqqran. Wagini ɣur-s ara yeṭṭef umencar-nni, deg ad yettruḥ ad d-yettuɣal. Ṣawed wagi, win ara ikemzen sensal-inu, ad tkun la lame. Wagi d amencar-nni, ya? Igezzem neɣ mazal? Mazal igezzem ara kan. Acu as-txedmeḍ? Mazal as-d-nawi kan tin n lgamu, aplaṣ dagi ad suddent sufella-s, tura ara igezzmen abda. Anda i t-id-tawiḍ dagi n lgamu? Dagi, ad t-id-nekkes ldisk-nni, ad t-id-negzem, ad t-nelseq sufella-s. Atan wagi i d ldisk-nni, wagi yemmut, ad s-d-nawi, ad s-d-negzem tagi-nni. Ntnesseq sufella. Amek ara t-tgezmem? Ad negzem s la tronçonneuse. Acḥal tessawḍeḍ? Mi asmi tenniḍ 30 euros, rǧiɣ kan a Waɛmer. Sagi, ẓiḍ am ass aneggaru akken ma nbawin anda yella. Mazal, ha, ɛad ur ttsemmiṭeɣ ara, teẓriḍ amek? Tanemmirt. Akka. Acu d lproblème umacar-agi tura, imi teqqel tagi akka? Netta waqila txedmeḍ akk d amezwaru, lameɛna twalaḍ yeqqim kan da. Atan ur d-tesdar ara akked tmacint-nni. Ayɣer? Wallah ma gin netta ur isellek ara uzrez ara n taddart. Wallah ma ara igezmen. Daɣen, xilla lecɣal i ɣ-ixuṣṣen deg Yasin, yes wakken ad imonti, ad iddu d tin n berra, akken ad ikmaṣi. Yemma-d ɣer disque ad ffɣeɣ, wakken d-iffeɣ berra. C'est pas possible. C'est possible ad ixdem, ad d-ikker. Deg uqerruy-is kan. Kul ass ad dagi twaliḍ acu ixeddem? Ah, kul ass, kul ass nettwali acu ixeddem. Ah, n'est-ce pas Farid? Tagi tasa lḥu. Tinna-agi n disque ṣafi, aql-ayi. Atan kan yesplasa moteur, irkelli les cachets-agi, irkelli les courroies moteur, les courroies irkelli. Nekk d wagi ara iselḥun bloc, akken ad d-ttaẓal, akken ad d-ttaẓal. Tagi d les temps ara replacer sufella, ad tt-placer akkagi sufella-agi, wakken ad tettaṭṭaf i ubdan. Ilaq umazaz ara xedmeɣ. Acu kan yesmazal? Mazal akk les retouches n la finition. Akk le système n waman, amek ad tfonctionne akk waman. Amek ad ttɛeddin ar disque, amek ad ttawalen. Ah ouais. Réserve n waman. Amek ara lḥun sma d-ɣlin ɣef ubǧaḍ, ad ttuɣalen abrid nniḍen, ad d-ɣlin. Nekk mazal les courroies, branche n trisiti. Amek ad tessufɣeḍ asma tekfu? Ad tt-ndémonter. Tura ad tt-nessufeɣ, ad tt-nefsi kulli d pièce pièce, ur tt-nettaẓay ara ad tɛeddi di tewwurt-in, ad tt-nessufeɣ. Ad d-nawi xla lɛibad xaṭer teẓẓay, ad tt-nessufeɣ ɣer berra. Aql-aɣ nessaweḍ la peinture. Après la peinture, montage. Ad tt-imonti Farid, ad ikemmel ad tt-imonti. Imi ilaq ad tt-peinturer qbel, akka di morceaux. Ma tettdiri de la peinture. Tamacint-agi tezmer ad tcréer lxedma i wiyaḍ neɣ xaṭi? Tezmer, créer les jeunes. Voilà, kif kif. Aya aql-aɣ nessufeɣ-d tamacint-nni berra. Ur nefka Rebbi ad nejbed aṭas n les jeunes ad xedmen akk, ad tebɛen la pierre-agi, xedmen akk di la pierre-agi. Ccɣel-agi d ayen igerrzen, ccɣel akk lxedma akk igerrzen ur. Ccɣel am wagi tura d lɛilm, d ayen igerrzen, mebla ma tettanǧareḍ am zik, ttanǧaren s umenqar, ma ttanǧaren s teqḍict, tura ad yexdem neɣ tayajurt. Txeddem xilla lecɣal yernu ur sen-gmineɣ ara même umezwaru n txeddem. Akka am les plaques-agi-nni, ur gmineɣ ara umezwaru txeddem akka, ama asmi nkumaṣa nxeddem yis, i d-nettaf xilla lecɣal i yezmer ad txeddem. Ar tura mazal même lecɣal i d-ndikuvri ara tezmer ad txeddem. Les plaques-nni, les côtés kan, pour avoir ad txedmeḍ le décor-nni, ça veut dire, nxeddem-itent, c'est-à-dire, akkihin, atan akka teṭṭfeḍ. Ça veut dire, ilaq toujours sin. Yiwen uksawen, wayeḍ ukessar. Après, tconsidéreḍ txedmeḍ le ponçage. D acu-agi, hada, tasduli, par exemple, les plaques-nni, et la pose, tasent-d sehlen mliḥ, puisque tesɛa les fossés kan, yella xeddem kullec plat de niveau, alors, c'est le but, c'est l'avantage. D'ailleurs, atan, le maçon, atan, testeqsiḍ, ad d-yini acu, est-ce que neɣ am zik, neɣ am tura, ixeddem à l'aise akka tura. Yawa-yagi tura, asmi ara gezzem s tmacint ufus-agi, tronçonneuse, ttasen-d iblaḍ, sɛayen ufus akka, tikwal armi sen-nettɛawad akka cwiya cwiya. Ma tura mi ngezzem s tmacint-nni tameqqrant, yusa-d lḥal vraiment igerrez, ad terseḍ ablaḍ, ad s-txedmeḍ niveau akka, ad s-txedmeḍ akka, ad tafeḍ igerrez dayen. Urgaɣ di tmurt n lexrif d waman, iẓra-yaɣ i s-yernan ccbaḥa d lhiba. Di tmurt n ccetwa, anebdu, tafsut, lexrif. Di leɛnaya n ṣṣellaḥ d yiɛessasen, d tgejda i tt-yeṭṭfen, s lfeḍl n yergazen-is d tlawin-is, ad tezdi lqedd, ad tezdi lqedd. Teẓram tugi ar semḥu, a muḥal a semḥu, dayen tekcem. Ccɣel déjà même s termit. Arrac-agi sfaydin akk deg-s, lqum ixeddmen, d ixeddamen. Nekni nxeddem les projets, nxeddem la pierre taillée s tmacint-agi, tin yegzamen, tettprépari kullec dagi. Umbeɛd ad nawi chantier direct. Ma ɣ-d-fken la commande, ad tt-id-neswejed rapide, mačči am zik. Par contre, zik izmer i ssmana ad tt-id-nsellek, mais tura s tmacint-agi, grâce à tmacint-agi, deg yiwet la journée nezmer ad tt-id-nsellek. Di tmurt-agi, win yessexdamen aqerruy-is, yettxiqi ara, yezmer ad iréussi, ad d-yaf axeddim i yiman-is, u ad yessexdem wiyaḍ mebla ma yeffeɣ lxareǧ. Ṣṣrem tugi ar temḥu. A muḥal a temḥu, dayen tekcem gar yiḍsan, yeggumma wul ad kem-yettu, ɛid mi sɛeddaɣ ussan. Itbir ɛjel ferfer, xas ɛjel ferfer, bdi tusgin taxeṭṭa.